Ini khasung khazan bising teh sini putusara demsura atau kayo batainai orang-orang kiren do debomano sing langsung laika langsung ya bola sing bono risa ya hari bola mereka kumro ya hari bola mereka abon ya bola sing sini i party office o jaga sini di promote khani panano bini akti sing disawi di promote sing party office sing binoru kurang laika sini di promote ha Ujani simino, sini bubagrani je saklai mani, berasal dari bagai di Pramotha di Kazak mani, sini MDC ketal bini samungno puskangga bukan bagai, jarak di Pramotha ni jarak singkrak, bono subasu lainai, hai bahayno, amsayo bahaya सरकारनि सुजुग सुबिदा दं बांमा बरकनि नांगौग मानि आबाद मावबोबाय थायोमोन बाहायनो जायथ'गानो जों गोसोखांगौ टाइम दिनै जबा दंखं जों दिनै अ पार्टिफोरनि सुबुरुन होबाय दिनै सामुंबाया जों ताकबो जों खाखायो जिति मानि यागुलो टाइम दिनै सामुं कतर मासिनि यागु फायनानै जों मानसोबो जों amsaini joto guru mesti itu bahaya bongni bang thai cak thai no tebo usuk pera motlang thangmano sing di perwak tabo usanglo tebo sing sai sing lain bagai sing joto no sing bajai kini hai di sing khamsake di prasa khamsakai sing sini sobano sing songsalai to ona bono sing ya di laksaki ya bayarom lai sing tebo sing news media takuno ini chung ija gawo lai thanai edisini bajuni pore okotoi sawo angkiri bai waidei wai khampaiga ini elakani poro okotoi elakani poro ani takudu ma paso jotoro ano saksamani borom ya farka angkoro bele bele ke pipe le hambai ayoro chili okotoi sa party bisni banner kunti salaiman khan hambai तो क्या मोसे आंटी नरन बसनाव kita tanani mutumani tung mansumani nangnai tung election ko flying ka abu poturia ebong angre binjago MDC ka abu motor ko dia MDC mani mul karon mul karigori abon sung mabudi lainai tung jotoni porishrom jotoni kolom tuini bothai siomo moni babe ang jotoni thani utai thani hai kobong ya pana mutungo sung jodio chini kolom tini bothai no chung jodi jotno khlai nargoi maina hingai abo daktino mere woi obothai soboi pana thunani chance dongo moni babe chung chini kolom tini porishrom ni bothai na chung jotno khlai lai chung dirgo din chini diprasha samaj no bahai khlai chung advance khlai dinai chung sasani lamo chung bahai khlai langnai ebo chini pararogo bises kore lunugo kubangma jago bororo luguro nok nukungrogo kubangma pipot apo tunglayo masaya manu ya tau kana chini bibranto kaklayako chung protecta borongni thaniyo chini daito tongna nangnai borongni thaniyo chung jubamu chini hamjakmani kusuk jarati chung borogno bagwaiman chung abo chini chesta ma tungai protecta borongni thanibo mose sini samung koto mobai bo sini paiyaku mobai chung kuklai ungyaku ini angtai bu khatong thoka gari wo tong tuti ani parong ma saka re mukti sikon klai ka tong thok mani bagui ini je chini borom ganang chini tai ha tai chini dofani bagui ini chini hai jero sak no be de samung tai tungnai chini o hani lai bu mani kai corruption sakti jati hai kutung tungja chini bubagra borom ganang tai chini borom ganang honorable chini Vijay Kumar sir borok je tini decision na harai ikrasano unity stamna ni kebe hamsa stamna ni kekai kamo khaleke jano borok asok din wan sukmani pore borok chung kubang mano kubang ma party thamsa ma party rajnaitik lai election diman pore divide moi thang
borok abahai negative one sugia boy tai bo chini ta tibrasa ni future kaham ni kok one sugoi ভবিষ্যৎ নবান সুগে 3000 জরা উপর এলায়েন্স পার্টনার হিসাবে তিপ্রা বাই আইএনপিটি বসা ফানো মসুক বাই চুং থানসা উংমানি চুকিয়া ফহিলাই 3000 জরাও কাইসা খলাইছে বুমুং থাইসা বাই ওয়ান সুক মানে কাইসা বাক্সা বাই সামুং তাंगनानि 3000 জরাও বড় থালাই ওয়ান সুক লাই যে স্টেপ নাহার মানি মনি বাগে পাইপলে হামবাই রিবো চুং তিপ্রাসা যিনি দেমসরা পজুসরা নি ইংগই পুরা যিনি বুগাগ্রা তাই যিনি অনারেবল সার্ভিস রাম খনো চুং পাইপলে হামবাই ইয়াফারো ini news media ni bisang tu bising tu pokok tu isap pada besok tong tu. Sebelum tu, sampai.